Jotono nung khulumkha ni channel o hingkai tomung no norok tabuk phanani channel no subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement tei online information related video sanam hingka faidi tini kaisa ketal job advertisement alinai umurjaka office of the director general Assam Rifle Shillong ni bokakti rijaka oro tlangjaknai technical tei tradesmen recruitment rally nai hingka nor video no paithak joroti nai tongdi tomung no interested tongkha hingka apply khlaina bagui hingka o jaga o rally nai di recruitment ni rally nai o rally hingka 20 tarik July 2022 ong nai hingka norok obo online apply ma khlaina ang website ani description o rirwana norok borokni website o thangui registration khlaiui apply khlainai hingka oro total vacancy tongo nai di 1281 vacancy tongo online mode no ma khlainai norok obo hingka tomung no norok interested tongkha ba video no paithak jorotui naidi tam qualification ang bo ma haike apply khlainai omang o video jotono kaham ke bujuri sawana hingka naidi o jaga o norok online mode no ma khlainai application no ang website to ani description o rirwnai tei oro application fee hingka 100 taka ma rwnai sini borokni bagui hingka o jaga o hingka naidi physical standard test tei physical efficiency test hingka written test rok jotono obo Assam o wngnai Assam o kwbangma district o tongo Silchar tongo Nagaland o tongo Assam hingka naidi Haflong Assam oro kwbangma no tongo norok tomung interested tongkha hingka rui naidi hingka norok video no paithak joratui nai tongdi oro sajaka naidi age limit hingka je 18 ni simi 23 years wngui tongnai rok bo apply khlaima nai tei o jaga o kwbangma no tongo naidi sini ST rok ni bagui age relaxation 5 years rwjaknai hingka o jaga o physical standard test tongo naidi kwbangma no oro chest formal only naidi chela rok ni bagui bo post o bwswk height nang chest bwswk nang oro jotono rijak tongo ang o PDF no ani description o rirwnai tomung no norok apply khlaina musung tongkha hingka download khlaiui naidi bujiya hingka comment khlai di hingke oro naidi physical efficiency test naidi for male candidate ni bagui oro naidi 0.5 km run khasijak rok tongo o jaga o tei written test naidi 100 marks ni nai tei o naidi kwbangma trade no tongo o jaga o class 10 tongo class 12 tongo je class 10 pass tei class 12 pass boro apply khlaima no tomung no norok interested tongkha ba apply khlai naidi oro kwbangma jaga no tongo naidi Arunachal Pradesh Assam o tongo sini Tripura o bo tongo norok Tripura ni bagui ba apply khlaima no o jaga o north east o kwbang kuk no tongo Assam o Arunachal Pradesh Mizoram Manipur kwbangma jaga tongo hingke Tripura o naidi Tripura o 3ta post tongo kaisa hingke clerk tongo hingka tei kaisa hingka naidi operator radio and line tongo tei kaisa tongo nursing assistant tongo hingke oro total hingke 4ta post tongo sini borokni bagui tomung no norok apply khlaina musungke apply khlai di hingka borok ni number rijak tongo norok any inquiries rok tongkha hingke borok no contact khlaima no norok ni confuse rok tongkha hingke norok tomung no apply khlaina musungke khlai di ang o PDF no ani description o rirwana hingke norok tabuk phanani channel no subscribe khlaiya ko hingka subscribe khlai ready ang ketal job advertisement tei online information related video sanamo hingka tini ni bagui amso nong situng jotono no